Hola a todos. Hoy quise hacer este video de manera de información sobre algo que está inquietando últimamente a los padres de familia que llegan a mi consulta con sus niños que ellos refieren presentar bruxismo del sueño. Entonces voy a hacer una información así rápida de lo que está sucediendo con el bruxismo del sueño. Este bruxismo del sueño, tanto en adultos como en niños, sigue siendo un enigma. Hoy en día se acepta generalmente que no es un trastorno del movimiento ni un trastorno del sueño en personas sanas. Cuando la dentición primaria está involucrada, ese desgaste de los dientes dentales duros puede no ser un problema clínico y más bien el comportamiento del bruxismo puede ser bastante beneficioso para prevenir otras condiciones patológicas como la otitis media. Por lo tanto, pues es importante realizar aún más investigaciones para definir modos más precisos de evaluar el bruxismo del sueño en niños pequeños, así como sus consecuencias clínicas. Hay un examen llamado polisomnografía, que está incluida la actividad EMG de los músculos masticatorios, preferiblemente con grabación de audio y de video, es el estándar de oro para el diagnóstico del bruxismo del sueño. Aunque se están desarrollando y probando hoy en día otros dispositivos para realizar un diagnóstico alternativos. Se concluye pues o concluyo que los antecedentes de trastornos otorrinolaringológicos como drenaje periódico de líquido del oído medio o inserción de tubos en los oídos, respiración bucal, la succión de los dedos o el uso de los chupetes aumenta significativamente las probabilidades de bruxismo del sueño en niños, por lo cual los médicos, los odontólogos deben buscar signos clínicos de posible bruxismo del sueño en niños cuya anamnesis incluya una o más de los parámetros mencionados anteriormente. Bueno, eso es todo, entonces invito a que estén alerta en esos signos de bruxismo con estos niños que tienen estos antecedentes. Chao, chao.